Bienvenidos al canal de Canal Z y vamos a hacer slime bien. Slime. Se estira mucho, miren. Ahorita van a ver el slime. Estirable. Oh. Ahí está el slime. Y pues es muy fácil de hacer. Lo único que van a utilizar va a ser un recipiente salvo. Tiene que ser salvo, porque si no, no les va a salir. Silicón frío. Por ejemplo, yo estoy utilizando Skulna. Unos plumones, yo voy a utilizar aquí, está rojo y amarillo. Nos quedamos con estas cositas. Y pues vamos al procedimiento. Para hacer nuestro slime, súper fácil. Es súper facilísimo y queda muy bien. No se te pega. Pues no. Bueno, y agua. Primero vamos a echar nuestra cola. Bueno, nuestro silicón lo abrimos. Lo abrimos. Así, que quede así. Así. Y luego aquí en el recipiente, la vamos a ir echando. Aquí en el recipiente vamos a echar. Ahí está saliendo, como pueden ver. El silicón depende de la cantidad que quieran. Ya que está así, nos va a quedar una cosa medio rara. Y ahora le vamos a echar el salvo. Aquí está. Le vamos a echar un buen chorro. Ahí está saliendo. Ya que está así, pues lo único que vamos a hacer es echarle el colorante. Por ejemplo, aquí le vamos a echar una gotita de rojo y 2 de amarillo. 1 y 2. Y ya que está así, pues vamos, para que nos quede así, vamos a agarrar. Y se preguntarán por qué lo agarramos. Pues nada más lo vamos a agarrar y cuando lo agarramos vamos a tener que agarrar todito. Porque si agarran poquito, pues les va a quedar una mini cantidad. Pues agarran todo y abrimos la llave. Así, y ya, la remojamos la mano. Remojamos nuestra mano. Y ya que nos quede como así una masa. Ya que nos quede esta masa, esto es el slime. Y lo vamos a ir amasando así. Les va a quedar jabón, ¿no? Pero pues, como ven, es idéntico a este. Y pues lo pueden juntar. Así. Y pues no se pega. Esa es la ventaja. No es como esos slime líquidos. Y no tenemos que utilizar borax. Porque el borax es muy tóxico. Como bien otros videos decían, el borax lo puedes encontrar en droguerías. Y pues es muy peligroso también ir a comprarlo. Y pues así es muy fácil. Agarramos nuestra mezcla de esta. Como les digo, agarramos todita. Y pues nada más esto lo remojamos para que se haga como el slime.
Como ven es súper fácil, súper fácil. La verdad que sí se lo recomiendo. Y a mí me salió súper bien. Y con la misma masa agarramos todito. La ponemos aquí. Y hasta que ya no se te pegue, eso va a ser el slime. Si se les mancharon las manos de agua o de simplemente el slime, aquí está el slime, pues solamente se la secan. Y pues a mí solo me manchó de colorante. Es muy fácil. Y miren, aquí está. Vamos a ver el slime en acción. Súper facilísimo y divertido. Y pues en los fines de semana, cuando ustedes estén aburridos, pueden hacer este experimento, que son con cosas que tienen en la casa. Silicón, plumones y salvo, solamente. Bueno, pues este fue el video. Espero que les haya gustado. Como ven es muy cortito porque la forma de hacer el slime es súper fácil. Pero la verdad que sí se les conviene, ¿eh? Porque está súper elástico, fácil, divertido. Por ejemplo, cuando viene un amigo a tu escuela y dice, ay, miren mi experimento y todos van con él. Pues viendo este video, la pueden superar. Oye, no le digan la receta. No es cierto, no se come. Este slime es súper facilísimo. Súper fácil de hacer. Y aparte los materiales los tienes en tu casa. O sea, cualquier persona lo puede hacer. Quedó muy padre, muy pero muy padre. Y yo diría que es la forma más fácil de hacer slime. Y la verdad es que sí se los recomiendo, amigos. Denle like y suscríbanse. Vamos a estar un buen rato aquí, viendo nuestro slime en acción. Slime. Y como había dicho, no se pega. Tiene muchas ventajas este slime. Como yo soy fanático del slime, si pudiera haría kilos y kilos. Y pues es muy fácil. Y ya no, si tu mamá no te deja o tú le pides a tu mamá, simplemente tú le pides a tu mamá, le dices, mamá, ¿me puedes comprar un moco de gorila, un slime, como le digan? Le dicen que se lo compre y pues no se lo puede comprar, así que con este video es súper facilísimo. Bueno, chao. No es cierto. Vamos a jugar con el slime. Con el slime. Hacemos bolita. La estiramos. Súper divertido, chicos, Sí se los recomiendo. Y este es uno de los mejores experimentos que he hecho en mi canal. Y la verdad que solo he hecho 2, pero es el mejor. Y aparte es muy facilísimo de hacer. Por ejemplo, yo en mi escuela tengo una amiga que siempre trae cosas. Y pues casi nadie es que pues trae cosas y están súper padres. Pero esto superó. Ojalá que tenga muchos likes, Es súper elástico, Se lo recomiendo. Bueno, pues esto fue todo. No es cierto, vamos a jugar. Y esta forma de procedimiento es muy, muy padre. Tal vez en el próximo video haga slime, pero comestible.
O sea, ya tengo la receta, pero es muy fácil de hacer. Y aparte, el slime comestible sabe muy rico. Bueno, pues sí se lo recomiendo que lo hagan. Es muy divertido. Y pues yo me quedo un buen rato. ¡Chao! ¡Adiós! Adiós. Dios, se despide el slime. Bueno, chao, esto fue todo. Espero que lo hagan y denle muchos likes y suscríbanse.